Engkana seddi kallolo, liwa' napujinna iyaro seddi makkunrai. Karena itu perempuan adalah perempuan primadona di kampung itu. Na iye makkunraiye, iye makkunrai cantikna kapang iyaro kampongnge, na anakna tosi Pak Imang. Na engka koro to kallolo liwa' napujinna iye. Gangkana lokki malamar madduta, sebelum Ramadan, mungkin bulan Rajab waktu itu. Lokki madduta, takko ditangkei, ditangkei dutana, diterima. Maka sebelum Ramadan dia menikah. Pak, mega tu botting baru makkokkoe sebelum Ramadan. Banyak pengantin baru sebelum Ramadan. Nah, hati-hati ya pengantin baru, jangan sampai offside ki. Uppana-uppana offside ki, lolongekki kappara, appuasaki 20 berturut-turut. Maka hati-hati pengantin baru. Gangkana walhasil tomatoa malebbiki, iterimani dutana. Kemudian menikah. Narapi appuasang, nasaba anak Pak Imang, ya, anak Pak Imang. De, ini, wah, luar biasa, de ni sama puasa. Pak, de ni tak biasa. Jadi Pak Guru di indokna ambekna. Gangkanna purani moto manre subuh, kan kebiasaan kita di Bone, kalau hari pertama itu kan biasa mannasu manuk ki deh. Jadi, tomatoanna, matoanna urane, natikkenni manukna. Manuk magarang natikkenni manuk tuna. Na nasu likkuni, nasu poppo, gangkanna napalenne manre subuh. Motoni manre subuh, ye manuk tuna ye. Sehingga walhasil ele, nampi tette 9, masessani, malupuni. Pada ta biasa mappuasa. Momponi akkalenna makkeda, "Maga caraku manre cellei, de matoakku imang." Masiri ka tu narekko aruntukeng ka. Gangkanna makkeda matoanna, "Nak, antara ka jolo ke pasae, mabalanca untuk nanti buka puasa." Engkana akkalenna naruntu. Oh, cocok ni narekko matu antara ni matoakku, tama ni pasae, ya, lokka nasappa warung. Lokka nasappa warung. Gangkanna walhasil, nantara ni matoanna, tama tengeng ni matoanna di pasae. Alena, wo, sappa warung, tiga warungnge. Engkana runtu warung, tutup, tapi tabukka di laleng. Engka bocok-bocokna. Jadi tutup di luar, tabukka di laleng, tama tengeng ni. Mappesanni bale katampang. Mappesanni bale katampang, pokokna napasang manenni bale katampang siba lare. Walhasil purana na tomatoa malebbiki massoni, engka toni matoanna pole. Acting-i, natungka loyo. Ih, samanna pura nagaru cedde anging, taggalette. Acting-i. Gangkanna tomatoa malebbiki, lettu'ni di bolana, ka iyaro bola aju. Nappai anak tangga kelima, pa 10 anak tanggana, tappa talluai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadan syahra siyami lil mu'minin wa syahra ziyadatul khair lil muttaqin. Assalatu wassalam ala nabiyil kiram wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Amma ba'du. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah tarawih yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, faddongetta salama ye 2 bulan yang lalu, mulai masuk Rajab, kemudian Sya'ban itu diterima oleh Allah. Engkatta ritu maddarari ri olona Puangnge tungke-tungke wettu. Tomillo doang, Allahumma, e Puang, barik lana, tapabbarakkaki umurukku, fi Rajabah, ri uleng Rajja nennia Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, dan sampaikan kami, ya Allah, di bulan Ramadan. Jadi, iyanaro carana Puangnge tomatoa malebbiki untuk tundai azabnya. Karena Allah sayang kepada kita. Apa bennengnge iyaro Puangnge, Tuhan yang pendendam pada idi rupa tauwe. Iyaro idi rupa tauwe kan narekko engka pura peddiriki, baik secara lisan atau perbuatan pasti mapappeddi ati. Ibu, ibu, gitu, Bu. Itu ga matinro ko tu. Iya. Kira-kira, Bu, narekko engka caritaki, gosipki, magaga pappanedditta? Pasti macaiki deh. Iya. Kalau sekarang kan orang sangat mudah untuk, apa namanya, menebar dosa. Magi wakkeda nasaba engkana yasengnge HP. Kita tidak perlu saling ketemu. Kita hanya menggerakkan jari jemari yang begitu, apa namanya, lunak. Kemudian kita serang lewat TikTok, lewat WA, Instagram, dan lain sebagainya. Maka peluang dosa dengan adanya media sosial itu sangat besar. Tapi pun juga peluang pahala itu juga sangat besar. Jadi, iyaro engka HP Android-na, aja' nabawang Instagram, WA ise'na. Ko parellui talise-lise to nasaba akorang. Iya, Al-Quran digital. Supaya narekko purasiki maggosip, mangaji siki, supaya seimbangi. Allah bennengnge ero Puangnge. Pada idi rupa tauwe, narekko puraki ipeddiri, nainappa dendamki, mannajaki. Kalau saya bertanya kepada kita semua, Bapak Ibu sekalian, tanresse limatta. Tabe makkeda, "Iya, Pak Ustaz, dega dosaku." Ada yang berani? Hah? Ada yang berani? Termasuk iya. Berarti kita sepakat bahwa engka maneng dosata. Dosa aga ro? Dosa lima. Biasa yala gaganna tauwe de dipowi. Iyare'ga dillomowe, misalnya engka bali bolata, iyaro bali bolata engka paona. Tapi majjulekkai di sappota, macca to ihe. Iyapa matu nillau paona bali bolana narekko de gaga. Lokka ni matu gora di olona sumpanna, tabe di lokka mala paota. Dena mitta, alena mato matu baliwi, ye talani. De taga mappakkoro, Bu. Kalau ada yang seperti itu, boleh makkeda, "Anu, Ustaz, Pak, iyaro anunna, takkena mattekke di bolaku." Enda iya sisseringi barowona. Tapi batanna ko di sappona, iyaro bali bolaku, berarti bali bolata pun napau, tadde idi. De nawedding yala narekko de dilloi. Nah, oleh sebab itu, tomatoa malebbiki, karena kita banyak dosa, maka 11 bulan yang lalu kita cuci ini di bulan Ramadan. Ma taraka ala zahriha min dabbah. Bennengnge iyaro Puangnge, melo'i nacallai sininna atanna ri lebo'na wae lino nasaba dosana. Ma taraka ala zahriha, de nagaga tassesa tau ri lebo'na wae lino nasaba palalo egana dosana. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Tapi atas kasih sayangnya Allah, araja akkamasena Puangnge, sehingga natunda iyaro paccalana dengan menambah dan menambah terus usia kita, gangkanna engkaki rapi uleng Ramalang. Oleh sebab itu, beruntunglah orang yang memaksimalkan Ramadan kali ini, seperti tadi pesannya dari pemerintah daerah melalui tim safari Ramadan, tim ketujuh. Iya, makkeda tapencengi teppe'ta, tapencengi kualitasna Ramadanta ini, baik dengan mengaji, berzikir, atau membantu orang lain. Kalau sebelum Ramadan kita malas membuka Al-Quran, karena mungkin sebelum Ramadan kita sibuk dengan urusan dunia, jadi narekko appuasangnge he, maressa mopa ibukka akorangnge, he, yakin amatu leppe appuasangnge, lebbi paressana. Oleh sebab itu, namo pakkoga sibukta. Biar bagaimana kesibukan kita, kita sementara di kantor, kan tidak mungkin 24 jam kita melayani orang. Tidak mungkin. Pasti ada waktu-waktu senggang, kita buka Al-Quran. Kita buka Al-Quran. Karena ini Ramadan. Makkeda pattarona to panritata, iya ulengnge iye termasuk bulan ziyadatul khairi. Apa itu ziyadatul khair? Uleng napalleccu-leccu appalatta Puangnge. Kalau di luar bulan Ramadan kita membaca Al-Quran, makkeda Nabitta, "Man qara'a harfan fi kitabillah." Niga-niga mangaji ceddi hurupu, falahu hasanah. Lolongengngi ceddi deceng. Wal hasanatu asyru amsaliha, ceddi deceng nawale'i Puangnge 10 deceng. Jadi narekko mangajiki di saliwenna uleng Ramalang, nappiki makkeda bi, bi, Nawaleni 10 deceng Puangnge. Itu di luar Ramadan. Magatosi Pak Ustaz narekko uleng Ramalang? Makkedai to panritata, niga-niga baca ceddi hurupu, ya, di bulan Ramadan, maka dipalleccungi appalanna, pappada-pada laona nabaca akorangnge silappa. Yasengngi silappa satu lembar. Coba sigi. Jadi, cara kita, kalau kita mau tamatkan Al-Quran di bulan Ramadan, marippe mowe. Kan massempajakki lima kali sehari semalam. Jadi, setelah kita salat, kita membaca dua lembar. Iyaro kata ceddi ajusu itu 10 lembar. Berarti estimasi bacaan kita setiap kita salat lima kali sehari semalam, tamat satu juz. Karena dua kali lima, 10. Berarti cappu Ramalang 30 hari, kita tamatkan Al-Quran 30 juz, tomatoa malebbiki. Siaga memang tebbena appalanna. Jadi liwa tega kuttu datawe, narekko pangka tega tu to mappuasa, nakada sempo puasai. Magi wakkeda Pak Bu, narekko pura manre subuh, matinro matteru-teru. Iyapa noto, elopi buka tauwe. Nakanna sempo puasa sennaiye. Iya, degaga. Pokokna, sah puasanya. Karena kalau dia tidak melanggar rukun puasa, sah puasana. Tapi narekko de nassempajang, kan narekko pura manre subuh, matinroi. Berarti de memang nassempajang loro, asra, Agaro, loro, asra, dua wettu natettang. Na makkeda to panritata, niga-niga mappuasa ri uleng Ramalang na de nassempajang, pada laona narekko engka tau mabbaju de nassulara. Dia memakai baju tapi dia tidak pakai celana. Tentu mesiriki de. Maka oleh sebab itu, teman-teman malebbiki, yang pertama, kita jadikan Ramadan tahun ini adalah Ramadan terbaik untuk kita. Bahkan, ini akan iri atitta makkeda, iye Ramalang terakhir, Ramadan terakhir untuk saya, supaya kita punya peningkatan intensitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya ingin sampaikan, untuk orang tua yang ada anaknya, karena makkeda to panritata, iye ulengnge iye sebagai syahrut tarbiyah, bulan pelatihan, bulan pendidikan untuk orang tua yang punya anak. Jadi, iyaro riasengnge puasa, sininna pakkasiwiangnge tomatoa malebbiki, abiasangeng patu. Pada lao nasempajangnge, narekko de natabbiasa anakta massempajang, maka jangan harap bisa salat. Makkotoro puasae. Biasa patu, abiasangeng pa. Maka harus tokki cedde update-update. Ada upgrade. Apa maksudnya? Kalau kita punya anak misalnya kelas 1 SD, ya, kita ajar berpuasa. Jadi mungkin hari pertama, jam 12, sudah berbuka, mappuasa tangassoi. Jadi aja na tapattette tuttu wettu tette 12. Nanti hari kedua besoknya, menre-menre cedde wettunna setengah seddi nabuka. Nanti hari ketiga, tette 2. Hari keempat, jam setengah 3. Begitu seterusnya. Supaya tabbiasai, tabbiasai anakta. Iya. Apa engka cerita? Engka cerita Bapak Ibu sekalian, bahasa kapang tangkalinga iye. Iya, engka na seddi kallolo, liwa napujinna iyaro ceddi makkunrai. Karena itu perempuan adalah perempuan primadona di kampung itu. Na iye makkunraiye, iye makkunrai cantikna kapang iyaro kampongnge, na anakna tosi Pak Imang. Na engka koro to kallolo liwa napujinna iye. Gangkanna lokki malamar madduta, sebelum Ramadan, mungkin bulan Rajab waktu itu. Lokki madduta, takko ditangkei, ditangkei dutana, diterima. Maka sebelum Ramadan dia menikah. Pak, mega tu botting baru makkokkoe sebelum Ramadan. Banyak pengantin baru sebelum Ramadan. Hati-hati yang pengantin baru, jangan sampai offsek ki. Uppana offsek ki, lolongekki kappara, appuasaki 20 berturut-turut. Maka hati-hati pengantin baru. Gangkanna walhasil tomatoa malebbiki, iterimani dutana. Kemudian menikah. Narapi appuasang, nasaba anak Pak Imang, ya, anak Pak Imang. De, iyede, wah, luar biasa, de nisseng mappuasa. Pak, de natabbiasa. Jadi Pak Guru di indo'na ambe'na. Gangkanna purani moto manre subuh, kan kebiasaan kita di Bone, kalau hari pertama itu kan biasa mannasu manuk ki deh. Jadi, tomatoanna urane, tikkenni manukna. Manuk magarang, natikkengngi manettunna. Na nasu likkuni, nasu poppo, gangkanna napalenne manre subuh. Moto'ni manre subuh ye manettunna ye, sehingga walhasil ele nappi tette 9, masessani, malupuni. Pada neta biasa mappuasa. Momponi akkalenna makkeda, "Maga caraku manre celle'i, de matoakku imang." Masirika tu narekko aruntukengnga. Gangkanna makkeda matoanna, "Nak, antaraka jolo ke pasae, mabbalanca untuk nanti buka puasa." Ah, engkana akkalenna naruntu. Oh, cocok ni narekko matu wantarani matoakku, tamani pasae, alokana sappa warung. Alokana sappa warung. Gangkanna walhasil, nantarani matoanna, tama tengeni matoanna di pasae. Alena, wo, sappa warung, tega warungnge. Ah, engkana runtu warung, tutup, tapi tabbuka di laleng. Engka bocok-bocokna. Ah, jadi tutup di luar, tabbuka di laleng, tama tengeni. Mappesanni bale katampang. Mappesanni bale katampang, pokokna napasang manenni bale katampang sibawa lare. Ah, walhasil purana na tomatoa malebbiki massoni, engka toni matoanna pole. Actingi, natungka loyo. Ih, samanna pura nagaru cedde anging, taggalette. Ah, actingi. Gangkanna tomatoa malebbiki, lettu'ni di bolana, ka iyaro bola aju. Nappai anak tangga kelima, pa 10 anak tanggana, tappa talluai iyaro to makalasie. Maseleni matoanna. Eh, aga selengi tanya talluana. Iyaro wettu natallua, aga massu, lare. Makkedani matoanna, "Eh, jolo, Nak, mana ka lare mulua? Nadenre manu nasulikku palennako. Moppo akkalenna pokokna de nacappuri akkaleng manettunne." Makkeda tongeng manu poppo denre, tapi iyaro manu pura manre lare. Kalasi, Pak. Sini tomatoa malebbiki. Gangkanna aga hikmahnya, maka yang punya anak didik anak kita. Tadidik lalo anakta. Pak, makkoko jamane luar biasa. Ya, engkana aku eppa. Liwa, depa ni semabbicara ceddi maccani ma HP. Maka kalau kita tidak punya kepedulian kepada anak, manrasaki. Maka di Imam Ali terakhir, "Allimu auladakum li'annahum ya'ishu fi zamanin ghaira zamanikum." Tapagguru lalo anakta, nasaba iyatu anakta akan hidup berbeda dengan zaman kita. Kita hidup di 30 tahun yang lalu, beda dengan ada TikTok. Makkokko engka naseng TikTok. Maka, kalau ki mellinga HP anakta, jaga anak kita. Monitoring anak kita, jangan sampai sembarang naita. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan engka barakka'na, napanonno barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna matu iye wassele'na ramalang iye mencaji tarbiyatul khair untuk kita, pendidikan terbaik untuk kita, kita keluar dari madrasah Ramadan, pappada-pada ki lao anak lolo Puang. Bunga massu ri babuana indo'ta, de gaga dosana, nasaba pura memeng di ifakkeguna ri uleng ramalang. Demikian, narekko engka ada ku tapasala, taparajaka addampeng dengan ucapan subhanaka Allahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.